Сыхагӕй амонд дӕр Хуыцауӕй кӕй дӕтгӕ у, уый Дзӕуджыхъӕуы Дидинджыты бульвары цӕрджытӕ хорз зонынц. Ахӕм ӕндӕр никуы ис, афтӕ дзурынц Хъантемыраты Земфирӕйы тыххӕй йӕ сыхӕгтӕ. Сылгоймаг иунӕгӕй барӕсугъд кодта стыр бирӕуӕладзыгон хӕдзары алфӕмблай. Цы нӕ хуызы зайӕгойтӕ дзы ӕрзайын кодта, иу ахӕм нал баззад. Дидинджыты иу хуыз ӕххӕстӕй нӕма фӕвӕййы калд, афтӕ та иннӕ хуызтӕ сӕхи райхалынц. Ӕмӕ афтӕ суанг зымӕджы онг. Дӕнцӕгӕн хӕссинаг хӕдзары кӕрт федтон мӕхи цӕстытӕй, ӕмӕ мӕ бон зӕгъын у, специалисттӕ дӕр ахӕм куыст нӕ бакӕндзысты. Фенут ма йӕ сымах дӕр. Уардитӕн уӕле сӕ дидинӕг сын акъуырын хъӕуы ӕмӕ дзы ӕртӕ листы уӕле ныууадз, ӕртӕ листок та дзы, сыфы та дзы бынӕй чи, уыдон хъуамӕ аппарай. ӕмӕ ӕртӕ сыфы кӕм уыди, уыдон зӕххы бын фӕкӕн. Ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ поливат кӕныс донӕй. Раст цыма йӕ сывӕллӕттӕ сты, афтӕ Хъантемыраты Земфирӕ зилы йӕ зайӕгойтӕм. Дзӕуджыхъӕуы Дидинджыты бульвары дыууын фӕндзӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрӕг 75-аздзыд сылгоймаг цы диссаджы рацӕуӕнтӕ сарӕзта, уыдон фенынмӕ ма суанг сыхаг уынгтӕй дӕр цӕуынц. Егъау хӕдзары алыварс цы нӕ ныссагъта, иу ахӕм нал баззад. Горӕт цӕрджытӕн куыд уарзын хъӕуы нӕ сахар ӕмӕ йын куыд лӕггад кӕнын хъӕуы, ой мӕнӕ Зифӕ ӕвдисы, ам мӕнӕ дынджыр галуан хӕдзары алвӕрстӕ срӕсугъд кодта, ласы ведраты сыджыт хӕссы, тачкӕйы ласы, дунейы бӕлӕстӕ ныссагъта, дидинджытӕ ныссагъта ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахуыр кӕны, йӕ алыварс чи цӕры, гыццыл сабитӕ дӕр кӕсынц ӕмӕ уынынц ӕмӕ райсом бон, ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр ӕй фӕзгъысты. Ӕмӕ цӕрӕнбон бирӕ зӕгъын, мӕнӕ нӕ зарӕджы куыд и, ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын, Зифӕ цӕгдӕр мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуӕн афтӕ йӕ зӕрдӕ дӕтты. Зифӕ ардӕм ӕрбалыгъд Алагирӕй, куыддӕр ӕрбынат кодта, афтӕ сцалцӕг кодта хӕдзары бахизӕн, бакодта дзы рӕсугъд нывтӕ, аивта плинтустӕ ӕмӕ къӕсӕрты хӕцӕнтӕ. Алы уӕладзыджы дӕр сӕвӕрдта дидинджытӕ рӕсугъд къоппыты, рудзгуытыл та ӕрцауыгъта ӕмбӕрзӕнтӕ. Йӕ хъӕппӕрисӕй сыхӕгтимӕ аивтой бахизӕн дуар ӕмӕ дзы сӕвӕрдтой домофон. Хӕдзары алыварс нарӕг фӕзуӕтты Зифӕ ныссагъта хихджын бӕлӕстӕ, нӕзытӕ, туйӕтӕ, бал ӕмӕ кӕрдо бӕлӕстӕ, суанг ма пальмӕтӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй йӕ бӕлӕсты хуызтӕ баисты 12, уӕдӕ йӕ дидинджытӕ та уымӕй фылдӕр, 36. Ӕмӕ дзы цы нӕй тюльпантӕ, ромашкӕтӕ, алыхуызы уардитӕ, пионтӕ, бархатцитӕ, иристӕ, дубкитӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бон нӕма райдайы, афтӕмӕй Зифӕ йӕ чысыл цӕхӕрадӕтты балӕууы, суанг ма йӕ сыхӕгтӕн бандӕттӕ дӕр йӕхи къухтӕй саразы. Уыдон дӕр дзы тынг бузныг сты, се ппӕтӕн дӕр у ӕппӕты уарзондӕр сыхаг. Сымах уӕхӕдӕг уынут, ам дзуарбадӕн скодта Зифӕ йӕхӕдӕг иунӕгӕй, иу баххуысгӕнӕг дӕр ын ничи фӕци. Йӕ къухты фыдӕбонӕй, йӕ дзыппы хардзӕй. Алагиры дӕр ахӕм фӕд ныууагъта ӕмӕ Алагирӕй адӕймаджы куы фембӕлай, йемӕ чи царди, уӕд афтӕ фӕзӕгъынц, мӕ Зифӕйы сыхаг дӕ. Ӕмӕ ӕз амондджын дӕн, Зифӕйы сыхаг кӕй дӕн, уый тыххӕй. Махӕй хистӕр у, мах кӕстӕртӕ стӕм. Мӕ мӕ фӕнды йӕ цуры куы балӕууиккам, кӕм ын мыггагӕн куы баххуыс кӕниккам, дидинӕджы мыггагӕн, кӕм ын дурыл куы схӕциккам. Акӕсут ма, цы обӕуттӕ сарӕзта дуртӕ, уыдон йӕхӕдӕг иунӕгӕй фӕхаста. Иу баххуысгӕнӕг ын нӕ уыди. Мӕ Зифӕ у тынг диссаджы адӕймаг. Зифӕ мӕ ӕрмӕстдӕр афтӕ бӕл бӕллицон адӕймаг. Мы очень благодарны. Это уникальная. Тынг бузныг дзы стӕм Зифӕйӕ. Ахӕм сылгоймаг ӕндӕр никуы ис. Ӕмӕ фӕллайгӕ дӕр нӕ кӕны. Ацы рӕсугъддзинӕдтыл афӕдзы дӕргъы кусы, сӕрдӕй-зымӕгӕй. Дон сыл кӕны, сӕ мит сын ӕфснайы, чысыл хъӕрмуӕттӕ саразы йӕ зайӕгойтӕн, рассадӕтӕ скӕны. Мах ӕй тынг бирӕ уарзӕм ӕмӕ йын аргъ кӕнӕм. Ацы хӕдзары Зифӕ цӕры фондз азы. Кӕддӕр цы чысыл талатӕ ныссагъта, уыдон ныр рабӕлӕстӕ сты, сӕ уындӕй зӕрдӕ райы. Ацы туйӕ Зифӕ ныссагъта хӕрзӕрӕджы, ракодта йӕ стыр бӕласы сӕрӕй. Дыууӕ-ӕртӕ азы фӕстӕ уыдзӕн мӕнӕ айас. Аст-дӕс азы фӕстӕ та суыдзӕн мӕнӕ ацы дынджыр бӕласы йас. Уӕззау куыстыты Зифӕмӕ фӕкӕсынц йӕ цоты цот дӕр, Валерӕ ӕмӕ Артур. Уӕдӕ йӕ сыхӕгтӕ Аслан, Зара, Маринӕ, Неля, Турал, Жорик ӕмӕ Зинӕ дӕр йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынц, рӕстӕг сын куы вӕййы, уӕд. Иумӕйагӕй балхӕдтой 100 талайы. Йӕ пенси иууылдӕр ацы зайӕгойтыл фӕвӕййы, худӕндзастӕй дзурынц Земфирӕйы кӕстӕртӕ. Цы дын у ацы куыст, зӕгъгӕ йӕ куы бафӕрсай, уӕд сылгоймаг фӕлмӕн бахуды. Бафӕллайынмӕ цы гӕнӕн ис, уӕддӕр зӕрдӕрухс сты уыдон. Куы бафӕллайай, уӕддӕр сӕм краксын уӕд зӕрдӕ барайы. Къорд зӕхкусӕджы цы куыст хъуамӕ кӕной, уый сылгоймаг ӕнӕзивӕгӕй ӕмӕ лӕвар иунӕгӕй бакӕны. Фӕнды йӕ алыхуызон дидинджытӕ ӕмӕ бӕлӕсты уындӕй йӕ сыхӕгты зӕрдӕтӕ рухс кӕнын. Мах зӕрдӕ та йын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ фидар хъару бирӕ азты. Ахӕм дӕнцӕгӕн хӕссинаг адӕймӕгтӕ нӕм фылдӕр куы уаид, уӕд цымӕ цас аивдӕр уаид нӕ республикӕ? Биджелты Бертӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ.